Salah satu inovasi yang membantu petani di zaman modern adalah mesin otomatis pemasang plastik mulsa. Mesin ini bekerja dengan menarik plastik gulungan yang dibentangkan secara presisi, lalu ditekan ke permukaan tanah agar tidak mudah terlepas. Mesin ini juga mampu membuat lubang tanam dengan jarak yang sudah diatur, mempercepat proses penanaman dan menjaga keteraturan barisan tanaman. Hasilnya, pemasangan mulsa menjadi lebih cepat, rapi, dan efisien. Teknologi ini tidak hanya menghemat waktu, tetapi juga mengurangi biaya tenaga kerja.